Halo kawan sadonyo, kini aden ka bamain game Draw Your Game. Iko bisa waang download di Google Store, Play Store, Google Play Store. Iko game-nyo ko rancak bana. Jadi bisa waang mainan sadonyo. Dan untuak kali ko, aden mambuek game-nyo surang. Game-nyo surang ko aden buek di Photoshop. Jadi, aden buek di Photoshop. Dan kini aden ka mamainannyo. Ka pengen tahu baa rancaknyo mainnyo? Ha, mari, main wak. Buat game. Ah, iko game lah den buek tadi tu. World Ryu Gaming Minang. Kini den babahaso Minang, karano pengen sajo kalau mancaliak Pras Teguh kan, Pras Teguh, Ajo Buset, jo yang lain-lainnyo ko, nyo bangga dengan bahaso Minang. Den cubo lo kini ko untuak mamakai bahaso Minang. Baa lo rasonyo kan. Kalau waang nak ngarati, yo, basaba se lah. Basaba se lah dulu. Kalau misalnyo di video ko ado translate-nyo di bawah, berarti den sadang samangaik untuak mambuek translate-nyo. Tapi kalau indak, yo basaba se lah lai. Wak cubo mulai lah. Ah, iko hancurkan elemen biru. Ah, di game ko ado duo tipe permainan. Yang pertamo melarikan diri. Kalau melarikan diri ko, waang ndak buliah mati doh. Eh, ndak buliah mati. Waang ko harus kabur, harus kalua dari kotak permainan ko. Kalau misalnyo waang ndak kalua dari kotak permainan ko, berarti permainan ndak salasai-salasai. Ko yang kini wak main ko, hancurkan elemen biru. Nah, aden ka cubo main ko game yang den buek surang. Jadi, di bawah ko ado logo Ryu Gaming, ha. Ryu Gaming Minang. Ah, cubo lo, yang murah-murah wak cubo dulu yo. Oh yo, kalau waang mendownload game ko, ang salasaian dulu game ko. Abih ko ado dapek bara kayak koin gitulah, tapi nyo ndak koin doh. Lupo, ndak tahu deh den apo namonyo doh. Jadi baru bisa waang buka untuak mambuek game ko. Ah, tagiah jo main game ko, karano waang bisa buek surang, wak buek surang tagiah, lasuah jadinyo. Ah, biko lah di ateh tu, ado lah cubo tadi main di ateh tu payah kan. Kini den cubo ko bagian siko dulu ah. Ah, iko lah barakali den tuka-tuka ko latak-lataknyo. Karano ado yang payah lah, ado yang tasangkuik lah. Ayo, payah juo lah baa caro mamikianyo kan. Kalau payah bana lo, ndak lasuah lah game-nyo doh. Kalau lasuah bana lo, murah bana lo, ai, di ma latak lasuahnyo? Jan lupo di-save. Ah, kini aden, jan kanai warna merah. Kalau kanai warna merah, mati ang. Tapi kalau misalnyo lah save, ats. Tapi kalau lah sempat ang, as. Lah sempat ang save, ah, ko aman ang tu. Di ma ang tagak di sinan tu. Ah. Di ma ang tagak, op, jan, save lu. Ah, di ma ang tagak misalnyo kan, kalau lah ang save, oh, bisa sampai di ujuang mah. Aden tadi den cubo dak bisa doh. Ah, kini mungkin lah bisanyo. Ah, ko wak cubo di siko lai. Ko getar-getar ko, wak buka, bisa wak buka ko. Ah, tapi salahnyo biko, oh, bisa ndak den mangaluannyo ko? Tu pertanyaannyo. Karano iko lah barakali den cubo, den tajebak-jebak, tajebak se di situ taruih. Ah, kok indeh lah kateh baca payah ka bawahnyo ko. Ah, bisa mah. Ko lah barakali den cubo, payah-payah sangaik ah. Ah, tibo di ateh tu payah. Tak baa lo caritonyo tu, batu bisa payah lo den buek. Oh, masalah aden surang mambuek kan, aden lo ndak pandai. Ah, padian lah di ateh dulu, samak pangana den. Hah? Di ateh tu lah ilang se nyo. Ah, iyo mah, lah rasaki den tu mah. Tabang nyo. Ah, paja warna biru ko yang anu, oh iyo, kan di ateh kali tu kan ado lapan tu. Ah, ado lapan kali tu yang harus waang anjakan, elemen birunyo yang harus waang anjakan. Ah, ko ado gang tu ketek ko ah. Ketek, jadi nak mueknyo tu pandai-pandai ang se lah lai. Ah, ko gunonyo warna merah ko, ah, samanang caliak tu ah. Guno warna merah ko mancuan biko, mancuan yang elemen biru ko. Tapi waang harus hati-hati jo lah. Karano warna merah mati wak. Mati wak biko. Nah, caliak dang tu. Ado gambar Ryu Gaming-nyo. Baa den mambueknyo biko, den caliakan di akhir video ko biko. Mangkonyo caliak, salasai juo akhirnyo. Ambillah sempena spidol berwarna lebar. Ah, iko caro mambueknyo ko. Caro mambueknyo ko, gambar lantai dan dinding dengan warna hitam. Gambar yang warna hitam ko sabagai lantai ko, lantai dindiang. Gambar objek berpindah dengan warna biru. Ah, yang warna biru ko lah buek bisa pindah-pindah kayak den buek tadi tu. Bisa no pindah-pindah. Ah, misinyo duo-duo den kecek tadi kan, awak surang buliah bisa. Ah, gambar trampolin dengan warna hijau. Ah, trampolin ko ambiak jo warna hijau. Jadi, awak bisa mantun-lantun kancang ka ateh gitu ah. Ah, beko gambar objek berbahaya dengan warna merah. Ah, gambar warna merah ko yang waang ndak buliah mano-mano. Oh, ndak buliah waang mambiaknyo doh gitu, mambueknyo doh. Eh, mambiak. Oh, kanai di sinan kalau waang lah di sinan. Babahayo jadinyo. Ah, sudah tu ambiak fotonyo kan, kayak den ambiak gini ko ah. Ambiak fotonyo. Yang ketujuah, latak urangnyo. Kadang keteknyo memang bisa ngatur, bisa sian caliak tu, download sajo lah game ni lu. Ah, mancek-mancek. Tarang adang mancek-mancek. Di situlah lasuahnyo. Lalu iko bisa bagian, tapi kalau bagian ilang lo koin yang bisa buka-buka iko ilang lo koin kan. Jadi kalau bagian game ko, yo di anu sajo lah. Yang raso-raso rancak sajo lah. Yang samo den buek ko kan rancak namonyo ko. Ah, kini ko cukuik lah sampai sinan den dulu, den agiah video ko yo. Kalau ado pertanyaan, kalau pengen waang ado main-main game ko lo baliak, ah, silahkan kirimkan gambar ko lewat email den. Email den ko ado den teran di description. Kirimkan gambar yang pengen waang mainan, aden waang pengen, aden waang mainan. Apo lah yang pengen, yang aden mainan, ah, kirim lewat email den gambar-gambarnyo. Kalau den kecek tadi tu, warna biru, warna hitam, warna merah, warna hijau, ambiaklah gambarnyo. Tapi jan payah-payah bana, ndak payah den biko. Lah, mungkin hanya itu dulu untuk video den kini ko. Ah, jan lupo subscribe, ah, jan lupo like. Ah, kalau ang urang Minang, kalau ndak subscribe, den wah kurang aja ang mah. Ya, cingkari ang mah. Nah, lah, itu dulu ya. Assalamualaikum.